Tentang masalah gade meugade ataupun gala meugala meunyoe bahasa Aceh. Nyang na khilaf tentang cok hasil gala, tentang buet geumala ataupun peuduek borok, nyoe seupakat hana khilaf jeuet mandum. Mandum ulama neupeugah jeuet. Göt peuduek borok, nyan jaminan utang. Meunyoe han dibayeue lé utang nyan, jeuet tapeubloe tacok bak ata geutanyoe. Jadi, mutang péng méuh 10 manyam, peuduek keu borok blang meupeugantang, nyan boleh. Karena nyan keu borok utang. Nyang khilaf ulama adalah bak cok hasil borok. Cok manfaat bak harta gala. Lôn mutang péng bak teungku 10 manyam méuh. Lôn mutang méuh 10 manyam. Geukheun lé gobnyan, "Jeuet lôn peutang keu droeneuh, tapi neupeuduek borok keu lôn." "Peue borok?" "Lôn kheun lé lôn, tanoh peuentang." Ya, jadi, nyoe pat tanoh peuentang ata lôn, kemudian lôn mutang péng nyoe keu jaminan. Nyan 'oh nan ka sah. Nyang khilaf teuntang teuh, teungku geumeu-ue tanoh gala. Nyan, peue jeuet geupajoh asoe, peue han jeuet? Keu nyan nyang maksud peurtanyaan barangkali. Nyan meunoe. Nyoe khilaf. Dalam mazhab Hanafi, kalau nggak salah, lôn tuan, "Inna manfaatal marhuni lil murtahin." Manfaat barang borok, manfaat barang borok milék ureuëng nyang teurimong borok. Ureuëng gala. Tameu-ue, manfaat meu-ue. Ateueh mazhab jih, nyan manfaat nyan blang milék ureuëng jih, ureuëng nyang gala. Dalam mazhab Syafi'i dan mazhab nyoe pakriban? Manfaat nyan manfaat utang geukira. Karena ka tapeutang méuh 10 manyam, sehingga geubi meu-ue tanoh gobnyan, nyoe manfaat utang. Meunyoe manfaat utang pakri teuma, "Kullu qardin jara manfaatu ilal muqrid fahuwa riba." Tiep utang nyang jilé manfaat utang keu ureuëng nyang peutang, nyan manfaat nyan adalah riba. Maka, dalam mazhab Syafi'i, meunyoe tasyaratkan, neubi lôn meu-ue, lôn tem gala. Ya, lôn tem peutang, tapi syarat nyan lôn meu-ue. Nyan teungku mazhab geutanyoe riba. Man teungku hana tasyarat meunan. Hana peugah syarat lam akad. Tapi lam até geuna, cuma hana geupeulahé. Nyan pakri teuma huköm? "Kullu ma haruma izharuhu kuriha idmaruhu." Tiep barang nyang hareuem meunyoe tapeulahé, meukruh meunyoe tasöm. Tapeulahé syarat, hareuem, jeuet keu riba. Tasöm syarat, meukruh. Berarti jeuet tapi meukruh. Ya lakée ridho. Ya, ka. Tapi meukruh. Ya. Man kiban man kamoe teungku, peue mazhab droeneuh? Oh, ilôn mazhab Syafi'i. Oh, meunyoe mazhab Syafi'i, taikot peundapat Imam Syafi'i, ha, berarti ka lagée tapeugah beunakon. Bék tacok manfaat. Man kiban cit teuma? Jeuet na cara. Neulakée meu-ue neusewa. Meunyoe sewa, kemudian neulakée bak ureuëng po blang, nyoe lôn sewa tanoh droen, tapi nyoe lam sinaleh, lhée naleh mantong, ataupun limong naleh. Peugah akad sewa, sewa murah, ataupun limong naleh. Biasa meunyoe sinaleh nyan, nyan sewa trok meudua gunca, lhée gunca. Nyoe limong naleh geulakée. Geukheun, "Oh, ka lôn peusewa." Lé ureuëng po blang geupike meunyoe keu gob cit atam sineuk, limong naleh ka jeuet cit, rela geuh. I geutanyoe tasewa, tacok hasil, tabayeue sewa, nyan sama-sama halal. Man jeuet that ku hana pasaran. Meunyoe lam akad dak murah pih jeuet. Nyang jeuet keu ongkoh pasaran, sewa pasaran, meunyoe hana geuseubut lam akad. Ka lôn sewa blang droen, ka lôn peusewa. Hana geuseubut akad. Padub sewa. Nyan keumbali keupada ujrah misil. Nyan iwoe bak lhèe gunca. Tapi ketika taseubut akad, taseubut sewa lam akad, padub taseubut nyang keuduek nan sewa. Nyan. Ka. Teuma jeuet teuma Teungku tadong ngon mazhab jih sigoe-goe? Jeuet. Jeuet dong. Ya, tapi bèk inan mantong, peue-peue laén nyang meusangkot keu nyan. Nyan. Ka. Nyang pertama, menyangkut dengan masalah gala-meugala nyang keu lagèe nyan. Mazhab Syafi'i, hareuem cok hasil. Mazhab laén, jeuet cok hasil. Nyang tacok hasil nyan talakèe tapeugèt lam syarat, jeulaih hareuem. Lam akad hana tapeugèt syarat meu-ue lé geutanyoe, cok hasil lé geutanyoe ureueng gala, nyan adalah karena meuta peulahé syarat hareuem, tasöm syarat makruh.